tej nawigacji życia na jakie działania podejmowałaby Maryja. Strategie bezpieczeństwa bowiem tą przestrzenią na styku z Rosją definiuje się bezpieczeństwo nie tylko Polski, ale także Europy. To znaczy, panie generale, no, nie możemy odbierać Ukrainie jakichś... W 94. Reklama. Że mam dobre warunki, pociągasz za... Hej, przecież tutaj musi zawsze się zgadzać. Ty dasz mi wszystko, to co będę chciała. No co ty, to ma, miałbyś te bały.